Le Meitei te koma galhailut na, Meitei ten ahin mat uva, kipah tah a ahin lhadoh kit u ahilou le damsel a ahin lhadoh kit u hi namu khah u tam? Lamkai lang ho hi na, nakhankho nei behseh uva na kei kasei jeng chu. Chu kasei khel jeh a, ijemtia ka in a nahung uva, nei hung bolchah u jongle ken vang chu khoh kasa poi na. Lamkai lang ho hi. Tuni chan a hitobang video sem kit thei dinga phat pha eipeh masapen Pathen thangvah in um hen lang. Tuni lhah hun hi thil dang sei ding hipouvin. I sopiteu boldan, ahilou le i sopiteu ho, Meitei te hichan a boldan ihet jou nung uva jong, tunaicha jong hi melmate mi thum mat ho jong chu ilhadoh kit thei u ahin na, hiche hi mi tamtah hi lunghanna akinei in, ajeh chu status ho jong ivet na chun, ipi ipi jeh a Meitei ho nalhadoh u ham ti ho jong hi tamtah lunghanna kampau ahilou le status ho tamtah ahung um in ti ho chu kaga mu in. Akei jeng jong chu kalungthim ana mama jeng in tunia chu na katoh ahin, jani dunga chu kanaopa hi frontline a chedoh ahin. Tuchung hi kei kache pon kanaopa che in, ipi jeh a inko ngai tahtah ho ahilou le insung mi khat jong chu kei jong kanaopa jong chu kangailut lou ahipoi, athi dia kapehdoh jong chu ahi deh poi jongle. Igam le nam huh theina dinga, ahilou le igam le nam min hi, hibanga hi tha chimit dinga eigong ta a, tia i unau khat, i laigui joppi khat jong chu i itna jal a chu, ki-it mama jongle, atui dep a kidim ahilou le, tia genthei hahsat dinga thoh ding kiphal lou hi jongle, melma a kona i sohcha theina ding teng le, amahon eitha tha jing jeh uva, i unaopi te ho phuba alah thei khah le ti lunggelna jeh a chu eiho jong genthei sasa i nao it lai lai, ahilou le insunga, ipi ti ham, neh le chah tui tahtah hung aneh thei u ahin hijongle, chuho sanga chu gam le nam apoimo jo e tia chu kigal kondoh sah ahin na. Hiche bouseh chu hilouvin, sum le pai hong idol uvin na. Sum le pai tamtah tah idol jiuvin, sum le pai ho, nampi lamkai ho a konin sum le pai tamtah idol jiuvin, idong uvin, sum le pai jong idong doh tam uvin. Hiteng le gal kipat tilai deh deh a chu meithal chang chohna ding, meithal chang um tapoi, a meithal chu um ta jongle, meithal chang um poi ti ho chu ina paolap jiu ahin na. Ahile tun phaten ga gel le chun, i melma khat in genthei tah a eibol a, ahilou le, hiche igam, ichenna uva pat a einodoh ding got tauva. Eihon hiche chu adouna dinga chu sum le pai gal lai chu aha kihahsa cheh ahi na, sum le pai nei jong kium lou. Neh le chah jong, anchang man ding neilou tahtah jong kium hijongle, chuho jong chu anchang man ding, anchang inei lou jongle, anchang bei a um a chu thal man dinga kisep doh ngap cha ahi na, ajeh chu Meitei te khat tha thei ding ahi jongle, ken bu khat vei kangol, ahilou le kho khat kangol jeh a, anchang man ding khat chu, hiche anchang kachoh sanga chu, thal chang khat kachoh a, kamelma khat athi chu kei a dinga chu phajo ahi tia genthei tah a kigel a na, hichan gei a chu pan kila ahin na. Tuni i dinmun a iga ve leu hen na. Chu mel mu kha lou ahilou le, ita iga tha thei lou jong chu thal in kikap lih hen lang hile, ti chu i lunggel a um ahi na, kipohnat dan chu. Chu bouseh chu hilou, i unaopi tamtah eithasah uvin, na imil chai u tam kati chu chi. Langa, Sugnu lang, ipi ta, akhomin chu ga haimil in tua, sopipa Robert ham, alol a tan ho jong chu ihe uvin, teng le, gal til laiya jong chu eiho hin, ibol pen khat u chu, i insunga Meitei khat ahung lhailut jongle, kisel le le a, kipotdoh sah a, ahilou le, ipi tia, Assam Rifle te camp ham khat a kithah nalai ahi na, gal til a jong chu. Amahon gal til a chu ipi abol uvam tin het nom uvam? Gal til a chu, amaho khu, eiho hi, chan a ichan tho jing u ahi na. Pangal a lhailut lou ho chu, khat khat chu, pangal te koma lhailut jou lou ho chu, aumnau na, amu mu nauva chu, a inkon kon uva, atha uva hita chu. Abol u hi chu, chu jong chu abol u hi chu. Ahile, ga ve kit leu hen, i sopiteu tua, Vaiphei numei te ho jong chu, angon chan achesah uvin, a private part chom chom a ikhatsah uvin. Ahile tu chung, tu masang jep ma thu chu ga kisei kit le, ahin that uvin, i unau thum teu chu ahin that uvin, ahile atahsa u, atha jou nung uva jong chu, atahsa uva ipi ipi ham kichepna ahin nei na, hichan a chu mi nei bol hita chu, ipi na thangtompi lou ham kati. Ipi dia hiche chu na la lhadoh ham na. Tohna um mama jing hi. I sopiteu thohna ho hi i haimil jing diu tam. Hiche koi kitup lou hintem tia na gel uvam nangho na. Lamkai lang ho hi na, na khankho nei behseh uva na kei. Ka sei jeng chu. Hiche ka sei khel jeh a, iam tia ka in a na hung uva, nei hung bolchah u jongle ken vang chu khoh ka sa poi na. Lamkai lang ho hi. I umna kimvel jouse Meitei ten ei bolchah ta, ahile, hiche Lamka lang ho jong hi tu masang jep chun i hung boi uvin. I masang a chu kina boi, ana kiboi kha behseh lou chu. Ahile, khankho i nei uvin na, khankho i tho uvin, amahon in kap masat lou va le kap lou ding ahi i ti uvin, ti chun i thi uvin, i thi uvin, ei that that jing uvin, ei that that jing uvin na. Pohnat um a um thei i umdan u hi na. Kho khat a jong duty a i che a le chun, amaho in kap masat lou ding, amahon in kap lou va le attack bol lou ding, ti chu ging ging jeng ahi na. Pohnat um a um thei i umchan u hi. Ahile tunia jong chu ipi lunggel na nei a, ipi khankho chu na tho ham kati chu. Bible in jong melma that kiti hi, sola asim lou pi chu. Lamkai ho aphatah in kigel tau kho kasah lou chu kei. Hiche jeh a hi ipi tia, nei khat nom jongle, nei houpi nom jongle, nei houpi tau kho kasah lou pi. Lamkai khat ihi uva ahile chun, i nam mi khat in hichan thil hi boldoh leng ipi lung agel diu vem, ichan in athohna diu vem. Ahilou le hitobang hi kabol lou va le aphalou dem ti chu hoitah a chu na kholchil ngai hen na. Khankho i nei uvin, Pathen hete ihiuve iti uvin, i lethuh pouvin na. Ahilou le i mat u jongle, i tu masang gal i khat lai jong chun, tehse ho jong i mu uva le in khat tobang i halna uva ana um kha jongle, khankho i tho uvin, bu tui tui, me tui tui, i nehsah jou ten Assam Rifle te camp in thah lut uvin, nangho ijat vei hita chu Meitei ten ahin huhdoh khau ta. Doctor Mark Haokip ho jong hin na tu chan a hi. Hita khu amaho pei jeh a hi chan a hi nam sunga golum ama jeng jong i mansah u hin na. Tin le i sopi athi amang hi kihelou ti ho. Ahilou le Meitei te koma galhailut na, Meitei ten ahin mat uva. Kipah tah a ahin lhadoh kit u, ahilou le damsel a ahin lhadoh kit u hin amu khau ta. Ti jong hi gel khamset ahin na. I khankho nei pau hi nikho khat teng le i hung thipi na diu, i thipi diu hung hi teitei thei ti hi kasei nom in na. Hichun pohnat um thei mama jeng in, ipi lung na gel uva chu, hiche chu na lhadoh ham. That uvin lang, na thanau chu, video kap in lang, na nam mite vetsah leu chun, keiho kakipa jo diu chu. Hiche chu mi thana mong mong chu akive nom e ti lang hilouvin na. Tin le achainan khat nei sei nalai nge. Kalunghanna mama jing khat chu. Insung mi hichan a athoh uva, alol a at uva, akhut atan uva, ahilou le ipi ipi ham alo uva, ahilou le a rape uva, a rape lou uva le atahsa kichepna nei uva, hita abol ho, insunga ding khun. Tunia mi thum na lhadoh teu hi na, ichan gei hin ana tadem na. Ka u ka nao hitia khu min bol a, keihon hitia hi, eihon hitia hi, i nam lamkai ho jong ipi lung na gel ham, ahilou le, alamkai lang ho jong ipi lung na gel ham ti agel mama di, alungthim u nat ana di chu insung mi tia dong gel tau. Insung mi apohnat ding dan dan u chu na. Hichan chu kan sei thei hen lang na. Ti behseh pou tin, pohnat um in, ka pohnatna jeh a kan sei hi in. YouTuber mai mai kahi in na, kei sei dia lom ahipoi jongle. Ka lungthim nat behseh jeh a chu kan sei hi. I khankho nei u hi. Hitobang khankho sanga hi, Meitei te khankho nei khu phajo hi chu. Amahon adei dei ahilou le, galmi chu la gal hi di tau chu la, galmi khat chu ibola kilhadoh doh jing di ham. Ngaidam na kithum u tam ahilou le, sum le pai na kilah chai u tam le. Lhadohna dinga chu sum ijat lakh ijat ahin peu ham. Jong hi sei thei nalai in na. Hichang jong chu sum le pai ahin peu uva nan lhadoh sah ham jong, achu akihe deh pon hijongle. Kei ga gel dan a kan sei thu hin. Achu chu hita jongle, sum le pai a na lhadoh sah u hita jongle. Akhoh poi. Ahi ti chun um tante. Hijongle na nam mi thuhna, na nam mi thisan man hi, na nam mite thisan, alol a thisan pot, alu a thisan pot, thisan man hi nikho khat tengle apap na choi thei ti jong hi na kigel doh jing ding ahi ti kan sei nom in na. Hichan chu kan sei thei in tin. Ka lunghang thouvin. Hichea chun sei tam leng phalou ding in. Chan chun ka tang e.